podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris, fel yr arfer mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans yn ymuno dy fi. Boys, shwt mae'r wythnos di bod I chi? Yeah, good. Nôl yn prifysgol fel rhywun fath. Oedd grŵp ni di gorffen ail yn y quiz dy'n Mercher. Fydd yna'n bach yn disappointing. Ond eitha braf I fod nôl yn y prif ddinas a mae edrych ymlaen i'r blwyddyn academaidd newydd. Byddwn ni yn gofyn pa fath o quiz yw e, ond I assume nid quiz am y gwych, because otherwise bydde dim quiz o gwbl, ddim competition o gwbl bydde. Wel, oedd y person oedd wedi rhedeg y quiz yma, ddim yn rhoi enwau mas, ond nhw wedi cael un o'r atebion anghywir. Oedd yn quiz rugby hefyd, question rugby, dim quiz rugby, question rugby, the quiz amdano chwaraeon, so llwyth o chwaraeon gwahanol, ond y cwestiwn oedd pa dîm wedi ennill cwpan y byd dynion y fwyaf, faint o weithiau. Oedd cwpan ni wedi dweud I Africa, beth oedd yr ateb cywir, a oedd ni wedi cael fod yn anghywir. So, o'n i wedi cael bach o VAR check arno fe, ond ni wedi cael y pwynt wedyn. Pwy oedd y quiz feistr yn meddwl oedd wedi ennill y fwyaf wedyn? Dylan newydd, siwr o fod, yma. Dylan newydd. So, schoolboy. So Old news. Schoolboy. Oedd fel, nath rhywun o Brifysgol Caerdydd cyfal Andrew Ford o blaen a gofyn sawl gwaith mae Cymru di ennill gan blawn yn athau ateb y gweud fe. Ers flwyddyn 2000, a oedd wedi gweud, 4 gwaith, a oedd rhywun, na, 2, a oedd fel, na, 4. Ti'n gywir, boi? Carwyn, siwm wythnos ti wedi bod? Wel, ddim mor exciting a'n Iestyn, am honest y ti, ond na. Ti'n gweud na, mae Iestyn wedi sylwi mewn I brifysgol, fe'n sôn am un noson lle gath y quiz, so we'll make of that. Fe ddim yn nos, so fe ddim yn mor exciting ma fe. Fe jyst rhyw awr yn y prynawn, so falle wedi gofyn wneud y hype yma amdano'r quiz. Falle mae'n dangos am yr dawel I wythnos fi wedi bod wedyn, ond na. Reit gyffroes na, mae'n twmlo fe bod ni nôl yn ganol rygbi sy'n wastad yn beth da. Mae'n amser cyffroes. Yn wedi gael tywydd falle dal reit braf. Mae'n meddwl falle gen ni bach o running rygbi a bod bach o adloniant ar yn sgriniau teledu ni am y cwbl o synes yma. Mae wedi bod yn wych wrth gwrs. Dechreuwn ni dy bang wrth y swetha ga Iwan Johns mlaen ar y podlediad, canolor gas newydd. Chi'n gallu gwrando ar hwnna ar bopeth chi moyn a gwylio fe ar YouTube os chi eisiau. Wrth mae'r rygbi yn barod I dechrau, fel ni sôn, fel wnaethon ni wrthnos ytha, ni'n gyd I gwylio gêm Caerdydd yn erbyn Glynebwy, Caerdydd yn ennill gan 17 pwynt I 0 ar ôl hanner amser. Wrth gwrs, mae podlediad yma yn dod mas fori, ond pam na wneud live updates am gêm sydd wedi bod. A wedyn, wrth gwrs, gêm yn barod I bod prynawn yma. Boes chi wedi gwylio'r gêm oedd prynawn yma, gêm enfawr yr wythnos, gêm fwyaf darbu sydd erioed bod yn fy marn ni. Na, ni ddim, ond ni wedi gweld rai posts ar X. Fi'n newydd nawr, fi ddim yn old school ragor ar X. So, fi gallu gweld pwy oedd wedi chwarae, ond fi ddim yn siŵr beth oedd y canlyniad. Ambell I gais da glantaf, yn edrych yn siarp iawn. Byddwn ni'n meddwl hwnna'n tipyn bach o sioc, byddwn ni'n meddwl. Dim ond fi eisiau fel amharchu glantaf yn unrhyw ffordd, ond beth fi'n cofio, mae Coleg y Cymoedd gan ymlaen yn dîm sydd thereabout. Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd o fe. Fi'n credu mae glantaf wedi cryfhau dros y blynyddoedd diwetha ers bod yn academi I fod yn onest.
ers mi ar yr ysgol. Ond nath ddoi beth dod yn gilydd, a sa'n siŵr os oedd e'n just yn rhyw fath o ar hap o dden, nath o ddigwydd. Ond ie, nath nhw giro coleg cymoedd, yn 36 i 20 oedd erbyn diwedd. Un chwaraewr ddath syrenu dros bawb arall, oedd llawer o sir yn cael ei ddangos, ond Joseph Jones, tair cais iddo fe, just ar ôl hanner amser, wych ar yr asgell, a fel oedd Carwyn yn sôn, cais gwych yn yr hanner gyntaf gan Glantaf yn derbyn cic o'n hanner ei hunain a o'n rhedeg nyn lled y cad. Cais wych werth gwylio ar gyfryngau gymdeithasol a'r drydar, fi'n old school, as dim X yn rhiaeth Gymraeg, felly drydar fi'n mynd i gadw i weid. Ond anyway, sôn ymlaen i sôn am Super Rugby Cymru, be wnaethoch chi am yr wythnos gyntaf? Iestyn, a dechrau dy ti, heblaw am ein rhagdybiaethau gwarthus ni. Wel, o'n i ddim gallu gweld rai o'r gêm wedi Sadwrn yn fyw, herwydd ni lawr Hale Sadis. Gêm rhwng Pontypridd y Bagwyd, oedd Pontypridd i ennill 4-19, rhywbeth fel yna. Fi'n gofio'r sgôr llawn amser, ond oedd fuddugoliaethau eitha dda i, Glynebw, falle mae fe ddim yn yr un canlyniad heno lawr Parc Arfer, ond ni'n meddwl oedd Cwns Cyfryddin wedi dechrau'r tymor dda yn erbyn Abertawe. Wrth gwrs, mae Cwns yn falle un o'r timoedd yna, oedd falle cwpl o bobl yn disgwyl i gorffen tua'r gwylod y tabl, ond sgwri 39 o bwyntiau a ennill gêm gyntaf tymor, so mae'n mynd i helpu chi llawer. Carwyn? Be sy'n taro fi o'r wythnos gyntaf yw bod nhw gyd yn edrych fel gemau da o ran entertainment i'r dorf oedd yn y gemau. Maen nhw gyd wedi bod yn gystadleuol, mae lot fawr o geisiau wedi bod. Mae'n argoel i'n dda mewn ffordd. Fi'n credu fel, bod ni wedi cael bob falle prediction yn iawn wythnos diwetha, mae'r timoedd wnaethon ni enwi falle bydde yn brwydro am y sefleoedd ucha. Heblaw Pontypool oedd yn amlwg yn erbyn Llanymddyfri, mae'r tîmau oedd hynny gyd wedi rhoi marker cynnar lawr, yn wedi falle Casnewydd yn rhoi 20 o bwyntiau ar pen y bont. Mae'n dipyn o'r sgalp am gêm agoriadol y tymor. Ond na, mae'n gobeithio bod y safon a bod yr un fath o scores yn ei penwythnos yma to. Fi'n gwybod Dwi'n Glynebw heb sgorio heno eto, ond yn sicr Gaerdydd, o ddim un yn disgwyl nhw fan ni Rygbi Gogledd Cymru a cael y fuddugoliaeth, ond dyna beth wnaethon nhw. Maen nhw wedi dod gêm gyntaf gyntre'r tymor heno, a maen nhw'n bacio hwnna lan. So na, chwarae teg i Gaerdydd fi'n credu am falle bod y surprise package wedyn ni ar ddechrau'r tymor. Ie, mae'n edrych fel mae Anaf eitha difrifol, a fi'n credu mae fe'n Gwilym Bradley eto. Siomen fawr, os taw Gwilym Bradley yw e. Ond ie, Caerdydd, maen nhw wedi bod yn wych heddi i fod yn dig. Evan Daniel, da cic enfawr, bron yn 50-22, ond oedd wedi cael ei bwrw yn ôl i hanner hynny, a Steffan Manuel 50-22, ond yes, Evan Daniel a Dewi Cross with his best Thanos impression, I am inevitable. Mae fe wastad yn sgori ceisiau, yn sgori ail gais Caerdydd, a maen nhw fel yn gyd 2.5 bwynt i 0 ar y blaen ar y moment. Ond, fel ti'n gweud, Carwyn, mae fe wedi bod yn ddechreuad dda, a nes i weid Casnewydd i gael ddechreuad dda, ond bach o sioc oedd weld bod nhw wedi cael 6 pwynt yn y tabl. Beth wedi gwneud o 2 pwynt bonus? 1 pwynt bonus ar gyfer 4 o geisiau, a pwynt bonus arall os chi'n cael fuddugol gan fwy na 15 gyda, Iestyn? Ie, fi credu, oedd neb wedi dweud wrth fi bod hyn wedi digwydd ers Sadwrn, so oedd bach o sioc i'r system. Be'r barn, Carwyn, a dechrau dy ti, disgwyl bod ti ddim o blaid? Na, fi'n mynd credu bod hwnna'n ddelfrydol. O, dim fe'n argymell ti i chwarae running rugby, ond ar yr un pryd, ddim yn gwybod, mae hwnna'n rhywbeth gallai fel dod fwy yn play tua diwedd y tymor. Yn wedi os na ambell i dîm, os ddim unrhyw beth o gyrraedd y gemau a'r gyfle a dim byd fel ni, bod y tymor nhw drysto,
a bod tîm falle arall sy'n brwydro am y brig yn chwarae tîm sy'n dal yn y ras am y gemau gyfle, gallai fynd bach yn anheg wedyn. Ond, yr un reol yw ei bawb, mae fe beth yw fi'n gael fi'n meddwl, mae fe'n wneud ti i ware rygbi mwy attacking. Byddwn ni'n weithio da wedyn de, felly, fi'n gwybod ti'n cael pwynt os ti fewn 7, ond os eisiau edrych arno fe o'r ochr na hefyd, yn hytrach bod ti jyst yn gwobrwyo'r tîm sy'n ennill, bod ti felly'n edrych ar ffordd gwahanol neu ychwanegol felly o gwobrwyo'r tîm sy'n coffi. So'n gwybod, mae hwnna'n anodd os ti'n mynd felly, os ti fewn 10, ti'n cael 1 pwynt, os ti'n cael 5, ti'n cael 2, fi'n gwybod, mae'n mynd yn confusing wedyn, a mae'n job caled i'r statisticians hwle, ond yn fer na, dwi'n mynd fan o'r pwynt bonus ychwanegol. Ie, sa'n pwynt, sa'n hoff iawn ohono fe. I fi, mae fe bron yn rhoi 2 wobr i un tîm. Fel, os ti'n mynd i sgori 15 fwy o bwyntiau yn y gwrthwynebwyr, fel arfer mae hwnna, oherwydd chi'n di sgori 4 geisiau. Mae fe bron bod chi'n cael extra, double the reward bron o bod, a falle dyna yw'r cynllun, ond sa'n credu bod hwnna'n y peth gywir. Iestyn, ond, fel wnaethon ni weid, oedd llawer o'r gemau yn uchel sgorio yn y fforest, ddim yn gemau sydd yn fyw mor bellach. Ond pwy oedd perfformiad yr wythnos i ti, nes ti weid Cwynt Gyfyrddin, ond Casnewydd siŵr o fod o'n nhw'n, wel, rhaid y landman yn croesi yn y gêm na, oedd yn cais gwych, ond perfformiad gwych fyd. Fi'n mynd i roi i Tom Bowden, fi credu, o Caerdydd. Sgori hat-trick mewn gêm gynta tymor. Mae hwnna'n dechreuad eitha dda. A mae llawer o sôn dan o fe. Felly cam i lan mewn i'r cam nesaf dy'r rhanbarthau yn barod. So mae fe'n diddorol i gweld chwarae yn y SRC Super Rugby Cymru. So fi'n yn barod mewn y SRC train yn barod. So mae fe'n dda i weld yn dechrau mas yn yr SRC, felly un o'r chwaraewyr cynta sy'n mynd i cael y cam lan i'r rhanbarthau. Wrth gwrs, mae Caerdydd yn y URC penwythnos mae wedi enwi tîm, a mae Tom Bowden yn chwarae heno. Ond ie, sgwri 3 gais am gêm gynta. Mae fe'n dechreuad dda. Oedden iawn i feddwl bod e'n fab i legend o'r Scarlet. Efo mab Gareth Bowen yw e? Fe? Ie, fi'n credu, fi eitha certain. Fi'n siŵr bod fi wedi gweld Gareth Bowen yn tweet o'r beth yn dymuno pob lwc dda fe. So wedyn mae'r pedigree nawr, so mae'n 9 pwynt o dadi. Os fi wedi cael hwnnw'n anghywir, mae'n wir flin dy fe, fi wedi big embarrassment, ond fi Big news yw hwnna, os mae fe'n gywir, ond wrth i ti edrych hwnna lan, mae Gwilym Brady yn mynd oddi ar y ca, mae fe'n dal i fraich a mae fe'n y gas yn ei, a ni ddim yn feddygol, ni ddim, sa'n gwneud bod un o'n i'n gwybod un peth yn feddygaeth, ond dyw e ddim yn edrych yn dda iawn. Yes, os mae fe'n anaf i'r dyrmor, pa mor drist yw hwnna ar gyfer chwaraewr sydd â gymaint o dalent, sydd wedi bod yn rhan da Caerdydd am spel, da'r rhanbarth, a wel, heb chwarae lot o rygbi dros y 12 mis diwethaf oherwydd anafiadau difrifol. Na, fi jyst mwyn ymddiheuro yn gloi, Tom Bowen, dim Tom Bowden. Fault fi oedd hwnna. Mae fe'n siom i Gwilym Bradley, yn wedig bod wedi cael amser hir allan o'r gêm dy anafiadau. A wedyn mae fe jyst i mynd nôl mewn, chwarae dy Caerdydd mewn gêm gyfeillgar yn erbyn Ealing, a wedyn dechrau heno. A mae fe'n siom, mae fe'n eitha tebyg i Will Griffith dy'r gwylch. Oedd wedi cael anaf eitha hir, wedyn oedd wedi dod nôl, wedyn gêm blwyddyn diwethaf erbyn Connacht, oedd wedi cael anaf i'r ysgwyd, a wedyn, mae fe dal mas dy'r anaf na nawr. So, fi'n credu mae'r ddwy na yn eitha anlwcus, ond mae ddim yn dda i weld rhywun fel Bradley yn mynd bant dy anaf arall. Mae'n edrych falle fel datgymaliad o ran bod yn rhan o Jackal a wedyn cael ei glirio allan. Fi wedi bod na, mae fe'n boenus ofnadwy, so pob dymuniadau gorau. Carwyn, unrhyw news am beth ti
Yn ôl Wales hanes. Online, maen nhw yn dad y mab, a mae cyfrif ex Gareth Bowen yn ato Tom Bowen tipyn, so fi'n cymryd bod nhw yn dad y mab, wedyn ie, mae'r pedigree yna, a falle, os yw Gaerdydd yma'n ennill mas yn Munster, Tom Bowen yw'r dyn i droi eto, so yn efelychu beth ath i dadau ar Anas Galles. Ie, felly, sa'n siŵr bod pawb a cofio'n mor hir dymor a ti, Carwyn, o ran buddugoliaethau Scarlett allan y Munster. Ond, ie, falle i ni i edrych lan ar YouTube, efe? Ie, few and far between, ond fi'n siŵr bod wedi sgoro 16 pwynt sgorodd Scarlett yn noswaith na, so oedd yn noson gofiadwy iddo fi, a'r rhanbarth. Ie, yn sôn am fuddugoliaethau mas yn Iwerddon, mae Caerdydd, wrth gwrs, mas o'r Caerdydd, Iestyn, mae atgofion melys y ti o fe yn wared dros y gweilch, efe, mas yn Leinster? Josh Thomas? Wrth gwrs, ie. Yn unig ofyd yn hynna, ie. Y charge down na. Ie, fydd na'n diddorol iawn y pwythnos na, herwydd oedd o'n ni di mynd mlaen ar BBC Radio Cymru, a oedd neb di sôn amdano'r gêm gwylch, herwydd oedd Cymru mas yn Paris am y gamp lawn. So, o'n i siarad amdano hynna, a ni di roi amcan fi lawr am y gêm yn Paris, Cymru ennill gan 3. So, right, dwi'n oedd y hapus. Mynd i gwylio rygbi ar y dydd Gwener. Just i weid, efo'r gêm, ie, ond oedd y gêm golled i fe. Oedd, ie. Iestyn yn cario ymlaen i rhaid y beithiau gorau fe, ti'n meddwl fel... Mae Bristol lan, so fi'n hoff iawn o fe, ond... The Drake curse yw Iestyn Thomas, yma. Wel, fi jyst mwyn dweud, oedd ni wedi cael gwahodd nôl ar y dydd Llun, so os oedd Cymru di ennill, falle bydd mwy o wahodd na'r just dydd Llun na, falle bydd Wiz Kid prediction rwle, ond ie, oedd neb di sôn amdano'r gêm gwych ar y nos Wener na, a oedd Leinster di sgwrdd cwbl o geisiau, wedyn oedd y gwych ymateb nôl, a wedyn oedd Josh Thomas di dwyn y gais ned y charge down a ennill y gêm. So, ie, a fi credu oedd y gwych di cael mynediad mynd i'r cwpan pencampwriaeth o'r fuddugoliaeth na. So, mae fe'n nais i gweld Josh nôl yn Rugby Cymru. Wrth gwrs, falle ddim fynyddoedd dda yn Newcastle, ond fi credu dyna beth yw'r cyngor yma'n eisiau fod. Falle chwaraewyr sy'n mynd mas o Gymru, neu falle ddim wedi cael rhyw cytundeb dy ranbarthau. Wedyn, falle camu lawr fel rhyw ffordd i chwarae SRC i falle wneud mas mwy o ffitrwydd, neu falle roi nhw yn y shopping market, I suppose. Ie, sori, fi'n neud rhyw fath o ystyn da gwynyddu fyna, lle oedd Iestyn yn diweddu pwyntau. Caerdydd newydd sgorau cais berl o gais, fel yma'n gweud yng Nghymraeg. Dewi Cross, 2 ail o'r gêm ar ôl yn y mateb syth nôl ar ôl i Dilynwch i sgorau cais. Anhygoel hwnna. Josh Thomas yn rhan o fe hefyd. Boes, be am gemau y penwythnos yma? Pwy yw'r ffefrynnau chi'n credu ar gyfer y gemau fawr? Carwyn, os ti wel, os ydy un o'ch chi restr o'r gemau sy'n mlaen wythnos yma? Os fi newydd ffindo fan hyn, ti wedi ddarllen nhw mas i ti? Ie. So Dyle fi wedi gwneud paratoad fi, ond... So yn amlwg mae Gaerdydd Glynebwy heno. Abertawe Casnewydd... Fi'n gweud Caerdydd. Ie, fi'n gweud Gaerdydd yn hwnna, ie. Abertawe Casnewydd, Penabont Pontypool, Rygbi Gogledd Cymru, Llanymddyfri, a Aberafan yn erbyn Cwyns Gyfyrddin. Wel, mae'n anodd gwybod, achos byddwn ni wedi gweud felly mai ADC Llanymddyfri byddai'r gêm i wylio, ond yn dilyn canlyniadau penwythnos diwetha, gallai fod yn Abertawe Casnewydd. Fi'n gwybod Abertawe wedi colli, ond byddwn ni'n meddwl bod wedi cael lot o positives o'r perfformiad. Byddai ddim yn amddiffynol, yn ymosod, yn sicr bod nhw wedi dangos digon falle i beri bach o ofid i Gasnewydd. So ie, falle hwnna, ond hefyd mae Aberafan Cwyns Gyfyrddin yn y falle, beth wedyn ni'r 6 to 10 bracket na yn y tabl, falle bydd hwnna'n gêm dda i ni weld pwy sy'n mynd i fod, neu pwy sy'n edrych yn mynd i fod, falle brwydro am y 6 ucha, a pwy sy'n mynd i fod yn agos â'r golodion rhwng y ddoi na hefyd. Ie,
fi pen y Pontypool yw'r gêm o beth sy'n gweud fyna. Fel ti'n gweud, bydd hwnna'n gêm fawr o ran gweld lle mae pen y bont. Llynedd o'n nhw'n brawddau Saesneg ei flat to deceive. Weithio nhw'n wych, ond o'n nhw mor anghyson. A Pontypool dechrau nhw'r gyngred blwyddyn diwethaf mor dda, wedyn diweddu lan yn eitha, ddim yn segur, ond nhw'n cwp off, do. Felly bydd yn diddorol i weld sy'n reith y gêm hynny. Iestyn, be yw'r rhagdybiaeth ti ar gyfer y gêm na? Pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth? Dylen ni'n credu gêm mas o'n ar ôl penwythnos diwetha. Pa mor wael ni'n gallu bod? Pwy yw'r gweithgar? Rhyw fath o forfeit fi'n credu, ond gen i weld, falle bydd rhywbeth yn cael ei wneud. Fi credu fi'n 13 allan 14 yn y top 14. Hwna'n bach o specialist subject ar y foment. Fi ddim siŵr fel. Ond, mae wedi bod dechreuad eitha positif fyna. Ond, bydd pen y bont angen falle, bydd y dwy dîm angen creu bach o momentum ar ôl colli wrth diwetha. Ond, mae Flynedd o bron di cael cyfle fyna. Dyle fi angen cau y tab na lawr. Ond, fi credu, mae'r gêm yn pen y bont? Odi, pen y bont i adre, ie. Ie, gêm cynta nhw yn cael rugby. Bydd nhw moyn dechrau dda gatre. Fi credu mae Scopold yn ei dweud cwbl o weithiau fod nhw ddim ffocysu, ond felly ceisio ennill fafrif o gymau gatre. Fi credu, ben y bont gan rhyw sgôr felly. Bach o sioc. Felly bydd Herwyn wedi cael cwbl wythnos diwetha. Fi'n mynd am pen y bont hefyd, Carwyn? Fi'n mynd yn odd, ac o Pontypool yn mynd hwnna. Dysgu gwersi o fel o'r ffennon o tymor llynau, a dechrau gyda nhw perfformiad da ar y bynt llan am ddyfru heb y canlyniad, a mae'r buddigoliaeth gyntaf nhw oddi cartre. Ie, a be o'n lleill, pigo dau arall a roed y rhagdybiaethau am hwnna? So fi'n credu, fi'n credu Babar Afan am i ennill adre. Fi'n credu mae lot o dimoedd felly yn y Super Rugby Cymru yn mynd i fod yn targedu gemau getre. Hwna felly fydd i, dim hwnna bread and butter pob tîm chwaraeon yn dweud bod ti'n edrych gem adre. Ond fi'n credu Super Rugby Cymru fydd hwnna'n bwysig i weld ti'n gorffen y tymor. Fi'n gweini, fi'n credu bod llan am ddyfru mynd i fynd lan i'r gogledd ennill. Fi'n gweud bod ennill adre yn bwysig, ond fi'n arfer bod 3 o'r tîmau oddi cartre mynd i ennill. Defeating the point on my own thoughts here. A fi'n Casnewydd fi'n credu yn mynd i giro Abertawe hefyd. Abertawe mynd i unwaith to fod yn y gêm, just ddim cweith digon i ennill. Iestyn, be amdano ti? Fi credu Casnewydd i ennill, herwydd fi credu mae just tîm cyfan nhw, felly mwy gryfan a Abertawe just. Aberafan ennill gatre yn erbyn Cwins. Os oedd y gêm yn Gaerfyrddin, felly bydd yn cymryd y gwahanol. RGC ennill yn erbyn llan o ddyfru. Fi credu bydd nhw moyn dod mas a ddim colli dwy'n anilynol gatre. Felly RGC ennill. O'n i wedi dweud yn o'r llysdiwetha, co beth wedi digwydd. Sa'n cytuno dyna. Fi'n mynd i fynd llan o ddyfru a fi'n mynd i fynd Aberafon fyd. Felly fi'n credu 3 o'n i wedi mynd am Aberafon, 3 o'n i wedi mynd am Casnewydd, a wedyn... Carwyn, pwy nes ti fynd? Efe llan o ddyfru lan yn... Do, llan o ddyfru lan yn RGC, a sy'n wahanol ar gair bragdi. Cael y trac o hwnna drwy'r gydol y flwyddyn, a felly gen i rhyw fath o award ceremony neu forfeit ceremony neu rhywbeth. Anyway, symud mlaen. Be am dechrau'r URC? Siwr mae pawb yn teimlo am hwnna. Fi'n credu, yn fy marn ni, tro cyntaf erioed, mae hwn yn teimlo bach fel after the Lord Mayor Show. Fel y Super Rugby Cymru o'n i mor ymwyddus i gweld nôl, a wedyn nawr fe'r URC yn dod, fi'n bach fel,
Cool. O'n i'n edrych ymlaen gymaint am y rygbi, am y rygbi di dod nôl. Mae fe bach fel yr ail feddwl. Carwyn, ti'n cytuno neu wyt ti yn awyddus ar gyfer dechrauad y UFD? Oedden, fi'n cytuno'r ti raddau, fel fi'n credu oedd dechrau Super Rugby Cymru yn mwy cyffroes felly na'r URC yn ail ddechrau. Ond nawr bod Super Rugby wedi dechrau a di bod yn benwythnos mor dda penwythnos diwetha, mae fe wedi cael fi yn gyffroes i weld fwy o rygbi nôl ar y sgrinau teledu ni a gweld y rhanbarthau yn dechrau chwarae. Fi'n credu bod just, gan bod lot o'r timoedd mae wedi performio mor dda penwythnos diwetha, mae wedi rhoi rhyw fath o fel gobeith i fi bod y rhanbarthau yn mynd i fel follow suit a bod nhw'n mynd i fod yn adeiladu ar beth ni wedi gweld yn Super Rugby Cymru. Insert 4 defeats i'r rhanbarth. O na, gen i'n 4 to look. Mae darbi dyn ni, so mae hwnna'n un blessing. O na, fi'n eitha gyffroes. Fi hefyd yn credu bydd y rhanbarthau, dyn nhw'n methu bod mor wael y llynau. Mae pethau ond yn gallu gwella. Na, fi'n mynd disgwyl byddwn ni'n brwydro am y 4 ucha, ond fi'n gobeithio fydd 3 o'r rhanbarthau o leia yn brwydro am y gweilod y gemau a'r gyfle. Fi'n credu bod ni mewn sefyllfa le bod hwnna'n realistig, ond ar yr un pryd fel o safmwyd y Scarlet, os nad ydyn nhw'n dda yn y 6 gêm cynta, mae'r tymor drysto. Fi'n credu mae'r bloc cynta yma mor bwysig o ran beth sy'n digwydd ar draws y tymor. Mae'n make or break, really, erbyn ganol mis Hydref, fi'n credu. Mae'r break cynta neu diwedd mis Hydref pryd bynnag yw e. So, na, diddorol gweld sio bydden nhw yn mynd nawr dros y wythnos yn y yma. Ie, ti'n gweud hau'r tîm yn gystadlu am y 8 ucha. Cymryd taw gweilch cydydd i'r dau nhw, pwy yw'r trydydd? Fi'n meddwl Scarlet, fi'n credu maen nhw wedi gwella yn y blaenwyr, le oedd eisiau nhw wella Mae hanner tight heads mas nawr am diwr fewn amser, so dyna'n wych. Ond fi'n credu bod nhw wedi llenwi'r tyllau felly oedd angen ei llenwi yn y rheng flan, a fi'n credu bod nhw'n gystadleuol yn y blaenwyr, fydd wedyn yn agor y drysau i'r olwyr gwneud i gwaith. Ond wedi gweud ni, degfed fi'n credu fydd y Scarlet yn gorffen y tymor, ond o leia fydden nhw yn ras am yr 8 ucha. Iestyn, ti'n cytuno? Fi credu rhywbeth eitha tebyg, herwydd mae llwyth o tîmau yna yn adran yna. So fi ddim credu bydd y Scarlet felly gorffen yn 8 ucha, ond fi'n credu bydd mwy o gwellan mewn i gymaru â blwyddyn diwetha. So felly bydd nhw'n agosau tuag at y tîmau fel Connacht, fel Edinburgh, Caerdydd, y Gweilch hefyd, Lions hefyd, tîmoedd fel yna. A bydden mwy agosaf ble nhw tymor diwetha oedd nhw llawer bach o bellter i ffwrdd o'r pac yna yn y canol. So, fi credu felly bydd 1 neu 2 tîm, ond fi ddim credu felly mynd lan at yr 8 ucha. Fi'n mynd bod y black sheep fan hyn. Fi'n credu bydd y dreigiau yn gorffen uwch ben Scarlet eleni. Fi'n credu bod y dreigiau wedi gryfhau. Fi'n credu mae nifer o boes ifanc dyn nhw sydd ti'n cael anafiad y hir dymor blwyddyn ddiwetha. Fi'n sôn am Ackerman. Fi'n gwybod hoff bwnc Iestyn Thomas. Harry Ackerman, a Ryan Woodman hefyd, wrth gwrs, nath e dorri bus bawd. A mae boes eraill fel Aneirin Owen wedi bod yn ffit o'r flwyddyn, Joe Westwood wedi cael flwyddyn anhygol y Casnewydd dod trwyddo'r ddiwedd y flwyddyn. Triol, fi'n credu bod cefn o'r ddad yn nhw Hugh Anders yn gynnu weld faint o amser geiff yn y Gris, fi'n gwybod bod ei wared bach o Glynebwy fyd. A yr unig gwestiwn yw'r hen gwestiwn yn anffodus. Fi'n credu maswr dal yw'r gwestiwn odyw Will Reid yr un sy'n mynd i fod i gymryd nhw ymhellach, ond mae'n rhaid rhoi llawer o ffydd oedd fe. Mae dalen da Harry Ford hefyd, os mae fe'n cael cyfle. Fi'n gwybod, Iestyn, nes di weld, be nes di o honna fe fel rhywun sy'n dod trwyddo Harry Ford. Mae'n gath e haf dda ar tîm 20 Cymru do. Ie, o dda, mae potential dy fe, so mae hwnna'n
beth dda i weld. Fi'n credu mae Wil Reid falle ddim di mynd lan rhyw lefel be nath cwpl o bobl wedi disgwyl. Ond mae dal dyti Lloyd Evans hefyd sydd wedi chwarae cwpl o gemau yn y cym dymor. So, byddai'n ddrwg i gweld, ond falle yr outcome na dy dreigiau bydd i Scalys, falle bach yn off i fi, herwydd faint o flynyddoedd ni wedi cael, fod chi'n edrych ar papur, fod fi'n credu Steph Thomas wneud y pwynt yma ar y podlediad Wales Online ddo. So, fi'n dwy'n hyn off fe. Ond, oedd wedi dweud fod dreigiau wedi cynyddu ar bapur, a wedyn mae'r canlyniadau felly ddim yn dangos. A blwyddyn diwetha, oedd dwi'n credu 4 o 5 gym cynta gytre. A mae fe'n yr un peth blwyddyn yma. So, a wrth gwrs, ni wedi colli Caeredin, colli Caerdydd. So, wedyn mae 2 gêm gatre chi wedi colli yn barod. Mae fe ddim yn edrych yn dda. Ond mae fe just... Wrth gwrs, mae wedi rwyddo cwpl o chwaraewyr sydd dod tu allan o Gymru, rhywun fel Harry Wilson yn y canol. Fe ddim wedi chwarae llawer dros y Waterford, ond mae fe gallu chwarae fel mewn y canol a asgell a pris 15. A mae rhywun fel, fi'n gofio enw o Tonga, Fynaf. So siwr. Mae di dod mewn yn anffodus, mae di dechrau da annaf, so falle ddim y dechreu'r orau, ond fi'n credu os mae fe gallu dod yn ffit, mae fe'n bach o gydbwysau, bach o lod fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, bant o arwynrwyd, so mae dreigiau mor debygol o fe dros y cwpl o flynyddoedd diwetha, so mae cael rhywun arall yna chwarae rygbi fel ngwladol, byddai'n helpu. Fi'n edrych ymlaen i weld, bydd Rob Simmons nôl hefyd, mae fe'n dalent yn y falrain. Fi'n credu fi'n mynd i dal ati, a wrth gwrs mae gêm gorau y dreigiau yn hanesyddol i ddechrau'r gyngor, gêm darbu yn erbyn y gwylch. Carwyn fel y neutral ar y gêm yma, pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth yn erbyn rhwng dreigiau a chwech, neu ti'n credu bydd yr hen gêm gyfartal? Na, fi'n gwybod mae hon yn draddodiadol yn gêm sy'n yn entertaining reit tan y chwiban ola, ond fi'n credu le mae'r gweilch ar hyn o bryd, fi'n gwybod bod Rob Wood yn gadael ar ddiwedd y tymor, ond le mae fe di... dim Rob Wood, Toby Wood, sorry. Ffac yw Rob Wood. I frawd e. Efo'n siant na. Ie. Rob Wood. Sorry, ymdeiriadau. Toby Wood, ie. Fi'n gwybod bod yn gadael diwedd y tymor, ond fi jyst yn credu, mae ble mae fe wedi cael, y lefel mae fe wedi cael y garfan yn y gweilch wedi cyrraedd, fi'n mynd i gweld dim byd i blawd buddigoliaeth i'r gweilch, a fi'n gwybod, fi'n siŵr yn gweud hyn bob blwyddyn cyn y gêm mae'r gweilch yn mynd ennill yn hawdd, ond fi jyst yn credu, bydde fe'r dechrau, os yw'r gweilch yma fwy na 3% chance o cyrraedd y gemau'r gyfle cyn y penwythnos ola, games fel un sa'n nhw just ennill yn gyfforddus. A fi yn credu, wnaethon ni weld bach fel llynel, le nhw'n dechrau edrych mwy fel tîm oedd yn mynd i sgorio ceisiau. Maen nhw wedi arwyddo asgellwr anhygoel dros yr haf yn Ryan Combeer. Fi'n methu credu bod wedi cael ei rhyddhau o'r sgarled, ond mae hwnna'n stori arall, las i'n amser dyn ni heno. Ond, fi sy'n credu bod os yw'n pare, mae'n mynd i sgorio ceisiau, mae'r gweilch yn mynd ennill. A fi'n rhagdybio am yr awr gyntaf, fydd y gweilch yn neud y damage up front, a wedyn, yr gemau ola, fydden nhw'n cael y pedwerydd cais yna i gael y buddigoliaeth gyda pwynt bonus. Steffan Marno wedi rhoi glatch yn y hanner un o chwaraewyr Glenefo am dacl. Mae fe'n mynd i fod yn ser yn y hanner. Iestyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i fod yn fuddigol ar disafon yw'r gêm? Disafon. Wel, oedd Toby Booth di dweud yn y press conference prynawn yma fod falle fod y canlyniadau diweddar yn erbyn y dreigiau. Falle ddim mor wael, oherwydd
Wel, yn ei amser dy'r gwylch, maen nhw wedi ennill 2 a colli 2. Os chi ddim yn cyfri'r gêm gyfartal, falle ennill 3? Falle ennill 3, a falle colli 2 yn Rodney Pryd. So, bydde, wrth gwrs, yn diddorol i gweld smog yn historical. Mae Drigen yn troi lan i'r gêm yma. Fi ddim yn siŵr pam, ond mae'r gwylch ddim yn troi lan i'r gêm yma rai y degau. So mae fe'n diddorol i weld. Wrth gwrs, falle ar bapur chi'n gweld y 2 tîm pryd maen nhw'n dod mas prynawn fori, wedyn chi'n gweld, so mae gwylch dyle ennill hyn, ond mae hyn byth yn digwydd. So mae nhw yn gymau eitha agos dros y fynydau. A oedd Toby Wth dweud hefyd prynawn yma fod llawer o caridiau wedi dod mas rhwng y 2 tîm yma pryd maen nhw'n chwarae i gilydd. Wrth gwrs, bydd yn diwetha yn Rodney Pryd oedd Trofro wedi cael Ceridin Coch, oedd Luke Morgan wedi cael Ceridin Felyn, wedyn yn Abertawe, oedd Aaron Wainwright a Dane Blackett wedi cael Ceridin eitha twp yn Swansea.com. So mae fe'n teimlo fel traddodiad fod jyst Ceridin dod mas mewn y gêm yma. Fi ddim yn siŵr pam, ond fi credu, ond os mae'r gwylch moyn ffocysu ar yr 8 ucha, os maen nhw'n gallu dechrau tymor fuddugoliaeth, mae gemau nesaf eitha tricky dyn nhw. Maen nhw'n chwarae Stormers, Bulls, maen nhw'n mynd oddi Cartwyn, Munster, Ulster. So, fi credu, falle bydd Drigen rhoi bach o ffait, a fi credu bydd mwy emphasis arno na wedig pryd mae Tia dod mewn fel hyfforddwr. Ond fi credu bydd y gwylch yn dod mas dy fuddugoliaeth eitha tyn, fi credu rhwng 2 neu 3 bwynt. Eitha top yn ei deithal heavy lifting fyna. Iestyn oedd un o'r ceriau melyn fod i'n dwp ti erioed i gweld. Roedd hi'n Luke Morgan yn Rodney Pryd yn llawer o well. Ond, fi'n credu bydd y Drigen yn well. Fel fi wedi gweud, yn enwedig os ti'n edrych, mae'n danw o'r diwedd, hyffordd yr ymddiffyn yn ffilo tia, a mae fe'n dod â eitha llawer o bethau positif, pobl yn gweud am ti fe. Felly, fi'n mynd i weid... Ydy fi'n mynd i gweud bod nhw'n mynd i fod yn fuddigol. Go on, i fod yn wahanol, na i weid Drigen mynd i ennill gan rhyw 2 neu 2 bwynt. Fi'n mynd i weid e. Fi just yn credu maen nhw'n mynd i. A ti'n be, mae fe'n un o'r gem yna, dwi'n siŵr be yw'r tywydd fod fel, ond dros y penodol mae fe ddim bod yn rhy dda. Felly bydd e ddim yn uchel sgorio, bydd yn... Sa'n credu bod y pac y gwylch ar y foment yn well na'r pac oedd yna llynedd. Yn enwedig o golli Nicky Smith. A dewn ni i transfers. Wel, falle dechreuon ni nawr, cos nath Carwyn dechrau fe, fi wedi sôn amdano fe. Pwy yn dyfan di Carwyn sydd wedi cael yr haf gorau o ran boi sy'n dod mewn a mas o'r garfan? Felly mae Gaerdydd yn eitha da. Fi wedi edrych ar y tîm yn wedi cyhoeddi ar gyfer nos o fori. Mae'r enwau maen nhw wedi dod mewn a yn draddodiadol o Gaerdydd, lle maen nhw'n chwilo am enwau, falle, dim enwau mowr, ond enwau o bobl sydd wedi gwneud yng Nghymru sydd wedi mynd bant a sydd eisiau dod nôl i Gymru i chwarae. So fi'n credu maen nhw wedi gwneud... fi'n credu bod nhw wedi gwneud dda. Fi'n credu broblem dy Gaerdydd falle yw faint o amser mae'r chwaraewyr wedi cael ar y ca gyda'i gilydd mewn gemau cystadleuol hyd yn hyn. A dyn nhw'n cymryd bach o amser i uno. Mae'n anodd gweud ar gwylch, achos yn amlwg ti'n colli Nicky Smith a ti'n colli Craig o'r front row rhywun. So fel, a dim amarch i'r props eraill yn yr un safle. Fi jyst yn credu oedd Nicky Smith yn rhywbeth special. So fi'n credu, bod nhw wedi falle recrwtio'n dda, faint o amser mae'n mynd i gymryd iddyn nhw lenwi'r bwlch na maen nhw wedi colli gyda fe. Mae Drigen yn gwneud cystod felly oddi ar y ca, nath nhw'n gwneud ar y ca. Fi'n cael y ffordd o'r amddiffynol yn masif iddyn nhw, sy'n mewn sefydliad proffesiynol, bod ddim hyffordd o'r amddiffyn iddyn nhw, yn gweud y cwbl lot fi'n credu. Felly,
bod angen bach fwy o, beth yw'r gair fi'n meddwl, beth bach fwy o ymynedd gyda dau Flanagan, felly oedd o'n lot i roedd fe, achos as beth mae wedi bod yn gweithio gyda, wedyn, rhan o sgalet, toi fi, oedd colli rai yn combi'r yn fawr, o'n i'n meddwl bod e wedi cael ei ryddhau felly bach yn rhy gynnar. Yn amlwg di arwyddo llwyth o tight heads sydd wedi cael ei nafu. Wedyn, be mae gael sy'n dda falle'r off-season hyn yw arwyddo yn y sefleoedd oedd angen arnyn nhw, a falle dim overstaco mewn ambell i safle fel maen nhw wedi gwneud felly yn y gorffennol. Iestyn unrhyw beth yn gwrthwyneb un hwnna, neu ti'n cytuno? Na, fi'n credu bron popeth mae Carwyn wedi dweud yn iawn, so, Emphasis ar y bron, no? Ond, mae Scarlett wedi arwyddo, chwaraewyr bre oedd angen cryfduru. Mae fynd ddod i gweld sut mae Holt yn mynd i dod mewn, herwydd oedd e felly di rwyddo o War at Daz, ond wedi cael cwbl o gemau ar Rochelle yn y top 14, so mae'n mynd i fod yn eitha ddod i gweld beth fe mynd i dod â. Wrth gwrs, mae'r anafiadau dy'r props eraill felly ddim yn ei helpu unrhyw un. Bydd yn dod i gweld beth bydd Steffan Thomas yn neud i'r gwylch, ddim online rygbi reit down y prop. So, mae cwbl o bobl wedi dweud fod wedi setlo mewn dy'r gwylch yn eitha dda. A wedi wrth gwrs, mae ti rhywun fel Cocan y Sig, beth oedd Tywydd Booth wedi dweud ffynama fod e'n rhywun sydd falle gallu gwneud bwy o cyffro, yn ymwedig dy'r gwylch smom yn traddodiadol fod ddim falle llawer o ymosod yn neud ti cefn yr pac, ond falle bydd safbon gwahanol yna nawr, ond fi dal credu y tîm cryfa bydd o'r arwyddion bydd Caerdydd, herwydd maen nhw wedi ffocysu ar problemau yn tebyg i Mold yn dod mewn, so mae llai o Ali Davies hefyd, llai o emphasis ar rhywun fel Esbevan sydd dan ar y foment, rhywun fel Dybia sydd wedi chwarae bron pob gêm. Mae fe'n diddorol i gweld sut bydd Sheedy a Davies yn cyfuno, wel, os chi'n gwrando hwn yn prynawn bore di Gwener, bydd yn heno, ond nos fori i ni. Bydd yn dda i gweld beth bydd y ddwyna yn cyfuno, a wrth gwrs rhywun falle fel Iwan Stevens yn yr asgell sy'n gallu sgori ceisiau. Iestyn di dwy'n segwe fi gêm Caerdydd, so diolch yn fawr iawn am hynny, ond fel ti'n sôn, paneri yw'r peth bwysicaf sydd wedi cael ei rwyddo gan Caerdydd, a bydd yn ddiddorol, mae Caerdydd i enwi tîm nhw, wrth gwrs yr haneri Ale Davies a Sheedy sydd dal rhan fwyaf o'r headlines prif benawdau, ond Dan Thomas hefyd arwyddiad da fel blaen ysgellwr agored, mae fe'n dechrau yn erbyn Zebra. Zebra yw e gytra, a nes i wneud joc ar y pod Caerdydd bod dim ond Caerdydd bydde ddim eisiau Zebra gytra, bod nhw'n gobeithio am y dreigau gytra oherwydd hanes nhw yn erbyn y dreigau. Ond mae rhaid i nhw gael fuddugoliaeth Carwyn, a iddo buddugoliaeth a phwynt bonus yw e. Mae Zebra nawr, ti'n gweld carfan nhw, mae nhw mwy neu lai yn garfan ar gyfer eidalwyr ifanc yn dyn nhw i dyfu rygbi yn yr eidal, felly mae rhaid cael buddugoliaeth yn erbyn nhw eleni. Oes, a dim eisiau dangos unrhyw amharch o gwbl i Zebra, ond mae bron o fod yn given, os na ti'n cael buddugoliaeth a pwynt bonus, ti'n cael tymor gwael wedyn, fi'n gwybod mae'n gêm gyntaf, mae'n gêm adre, o beth fi wedi gweld, mae'r gwerthian y tocynnau wedi bod eitha da ar gyfer y gêm, maen nhw'n disgwyl torf dda, a di dewis tîm i chwarae rygbi. Mae'r olwyr fyna, dim jyst i wneud i edrych yn bert yn ganol ca, maen nhw'n na i redeg y siow, so fi'n edrych mlaen i fod siwn nhw'n mynd fel adir ar y braf o Ben Thomas yn deg, felly drosto nawr gyda'r arwyddio, mae'n arwyddo yn ers yr haf i ddim yn gwybod, ond mae'n edrych yn fel, ti'n mynd arwyddo cael Sheedy i byd o dechrau fe os nad yw'n ffit, so
Ond wedyn mae'n cael Ben Thomas yn y Cris 20 yn cynnig ffwtboler bellach draw Carwyn. So na, fi'n edrych ymlaen i weld nhw'n performo a'n disgwyl buddigoliaeth hawdd gyfforddus, a bod yn gwybod onest. Ie, hwn yw un o'r brif bwyntiau fi, fod yn onest, o'n i ddim cweit yn deall pam oedd, wel, fi yn deall. Oedd Cymru'n bigo Ben Thomas fel deg, oherwydd maen nhw'n meddwl bod yn gallu wario deg yn dda iawn, a nath o wario deg yn dda iawn, ond mae'r matcher ddim eisiau fe fel deg, mae fe'n licio ffwtbol fel 12, fel mae Carwyn yn gweud, felly dyna lle mae Ben Thomas yn mynd i wario, fi mae fe'n hollach i Gaerdydd. A mae fe'n dechrau y crisi 12 wrthos yma, a fel hynny, mae Grady ddim yn wario crisi 12, mae fe'n wario, fe'n gyda ar yr asgell i fe wrthos yma, yeah. So, fel Lilo yn 30 fel, wel, yn ei henaint Ond, Iestyn, mae'n siŵr o fod, fel yr un cwestiwn ar Carwyn, siŵr o fod fuddugoliaeth. Oes margins ti o fuddugoliaeth, ni'n gallu meddwl bydd Caerdydd yn ennill gan? Fi'n credu byddai'n falle dechreuad, falle araf. Fi'n credu bydd Zebra eisiau dod mas a profi rhyw pwynt. Herwydd, tymor diwetha, nhw wedi colli o ryw 2 bwynt i'r gwylch yn Abertawe. A dyna'n gêm beth nath y ddwy dîm jyst taflu bedd o gwmpas a sgwri llawer o geisiau. Wrth gwrs, ni wedi cael gêm gyfartal mas yn ei dan erbyn Caerdydd, ond fi'n credu mae'r arwyddiadau mae'r Caerdydd wedi wneud yn jyst mynd i ehangu'r gap yna. So fi'n credu bydd... So mae'n diddorol i gweld Ben Donald yn chwarae fel 8. Mae'n neis i weld McNally mynd mewn i'r ail reng. Fi'n credu bydd y bwyslais yna rhwng fe a Teddy Williams yn dda, cydbwysedd yna. Mae'n diddorol i gweld beth bydd Danny Southworth yn wneud yn y reng flan hefyd. So dim llawer o sôn yn rhan o fe i fod yn onest, mae'n rwyddo o Exeter, ond a mae Ed Byrne ar y fainc wedyn, un arall sydd i rwyddo o Leinster. So, fi'n credu Caerdydd rhwng 12 pwynt, falle 20 pwynt fi'n meddwl. Byddai'n had yn amser felly agos rhwng 15 pwynt wedyn bydd cwbl o geisiau yn yr ail hanner, bydd Caerdydd yn redeg ati. Ie, ar Danny Southworth, maen nhw'n creu fe bydd... mae fe'n fwy o gariwr falle na Ed Byrne. Maen nhw hefyd i arwyddo o Leinster, fwy debyg i Rhys Carey yn ei natur falle dyna pam mae fe'n dechrau a rhoi seibiant i Cori Tomaszewski. Wrth gwrs, fi'n cytuno, fi'n mynd i weid hynny bod Caerdydd mynd i ennill yn eitha gyfforddus erbyn y diwedd rhyw 20 pwynt a sa'n licio Ben Donald fel 8. A sa'n gwybod pam, fi'n credu, y reswm yw, mae'n meddwl fi heb deall e to, ond ti'n edrych ar y dilyniad, mae fe'n neud, o'n wario tywani na, felly mae fe'n neud bach o synwyr yn diwedd. Ond oedd yn ei chwarae nitha dda fe 6 tymor diwetha, so... Yn wedi bod mae both yn wario 6, ti'n meddwl, mae both yn wario eitha lot o fel 8. A wedyn erbyn y Sharks Alan Lawrence wedi cael gêm eitha dda fel 8. So, mae'n diddorol i gweld sut bydd y newidiadau trwy gydol y tymor yn y rengol yna, rwy'n meddwl yn eitha competitive. Ie, bydd yn gystyliad iawn, a ti'n meddwl yn boes fel Lucas Della Rua, falle rhywun bach ar y pecking order sydd y Caerdydd, ond bydd e lan fyna. Wrth gwrs mae rhyw bachgan o'r enw Toby Falatau, mae fe'n eitha dda fi gyda yn ôl y sôn. Carwyn, y Scarlett, dy pwnc ffefryn di, ond mae fe'n gêm anodd yn diwedd penwythnos yma, mas yn Benetton. Felly, gêm anodda o'r rhanbarthau o feddwl bod gêm darbu wrth gwrs. Be ti'n credu bydd canlyniad dda i'r Scarlett mas na? Wel, fi wedi rhyw rhagdybio byddwn nhw'n ennill, ond fi'n weithio'n ddewr, dwi weithio'n ffôl. A dwi yn ofni felly, mae ffôl byddai. Ond fi'n jyst yn meddwl, o'r tymor gyda Scarlett llynau, le oedd popeth yn wrong mwy na lai tan y ddwy gêm ola, le gyda nhw 2 buddigoliaeth pwynt bonus. Fi jyst yn gobeithio bod nhw'n dechrau'r tymor wrth nhw orffen. Lle fi'n gwybod bod y gemau pre-season ddim wedi mynd yn wych.
canlyniadau wedi bod yn anhygol, ond o'r hyn dwi wedi weld a'r hyn dwi wedi ddarllen, perfformiadau gwell. A beth fi'n credu sy'n rhaid i'r sgalus dechrau'r nawr i roi perfformiad am 80 munud mewn. Bach fel, erbyn y Saracens, fi'n credu roi nhw perfformiad awr mewn, erbyn ni, o'n nhw wedi gwaghau'r faint gael lot o chwaraewyr yr academy, a bod Saracens yn rhedeg banta yn yr 20 munud ola. Ond fi'n credu just perfformiad 80 munud. Os gallwn ni fod mewn gêm am 80 munud, byddwn ni mewn sefyllfa debyg i'r dydd llynau, ond gobeithio gallwn ni roi rhai o'r colledion agos gath Gaerdydd mewn i fuddugoliaethau. A fi just yn credu felly, os wyt ti'n mynd chwarae Benetton oddi cart mas yn Reidal, felly bod gêm cynta'r tymor yn gyfle i dal nhw bach yn o'r hefyd. Ond, ie, so fi'n mynd i weid bod ni'n mynd i ddwy'n buddugoliaeth yn yr Eidal, ond bydd Benetton yn cael pwynt bonus yn bod o fewn 7. Wow. Iestyn, ti'n cytuno? Ti'n fel fi yn tynnu bach o edrych o sioc fan hyn. Iestyn, beth ti'n credu? Ie, fi credu mae Benetton falle rif i sgalus ar y foment. Fi credu os yna falle tu'r diwedd y tymor, o'n ni gallu gweld beth oedd y sgalus yn neud drwy gydol y tymor yma. Falle bydd yn amcan gwahanol, ond fi credu bydd, mae timoedd cryf dy Bent yn nawr, even os maen nhw gallu gwneud rhyw 10 newid i'r tîm na, mae fe dal yn edrych yn eitha gryf, mae llwyth o chrywyr ei dal dyn nhw, mae Ffeci Tywydd, fi credu mae fe dal yna hefyd, llawer o brofiad y fe. Bennett yn gan 70 pwynt, fi credu bydd yn agos, ond fi credu bydd just y brofiad na dy Bennett yn falle profi. Ie, os mae Ffeci Tywydd yn cael yn y tîm, cos mae doi ganol o'r eitha dda, da Benetton a fel Brex a Men yn Chelo, mae'r ddoi nhw'na. Bydd hwnna'n frwydr diddorol, fi'n siŵr, Carwyn, brwydr yn y canolwyr. O feddwl, o'n i'n gweld ar pod Thing Scrum 5 bod Alex Cuthbert, Scott Williams a Jonathan Davies ar y pod. O'n i'n meddwl, os y fi wedi bod yna, bydd y 4 boes yn employed yna. Beth ti'n meddwl o ran canolwyr o ran y tymor yma? Eddie James a Johnny Williams siŵr o fod bydd y ffefrynnau, ond neu unrhyw enwau eraill bydd ti'n licio gweld? Wel, gobeithio, ni'n gweld oedd URC wedi posto clips heddi o chreuwyr yn neud y goose steps, a oedd Joe Roberts yn neud e ran y sgareth mewn kit llawn. Oedd e'n edrych bach yn anghyfforddus, ond o'r ffaith bod e'n rhedeg falle yn galonogol. Max Page wedi bod a lot yn y canol yn y gemau dros yr haf. Wedyn, a dyn nhw'n mynd i edrych yn o fe felly yn yr haf. Ond fi'n cymryd mae Eddie James a Johnny Williams fydd yn gwynebu Benetton. Yn benna achos bod nhw'n parau gymaint ag ei llynau, ond hefyd mwyn trial bod yn y frwydr yn y canol. Achos fel ti'n sôn, mae canolwyr Benetton yn gryf a maen nhw'n mynd i fod yn trial bod yn rhywbeth o battering round trwy'r canol. So wedyn, os gallwn ni matcher yn y canol, pwy awyr. Ond mae cyfuniad da fi'n credu o profiad a bechgyn ifanc da'r sgaled i ddewis ar yn y canol. Ie, felly yna galwad yn gweud pam be o'n i sôn amdano yn gyna. Ond symud ymlaen yn gyflym, fi'n mynd i weid Benetton i ennill gan rhyw 50 pwynt yn erbyn y Scarlet. Ond be amdam rhagdybiaethau am y tymor, ni ddim yn mynd i pethau fach fel pwy sy'n mynd i gael y fwy o metre, pwy sy'n mynd i gael hwn, ond be am y tlws yn ei gyfanrwydd, wrth gwrs, Leinster sy'n dechrau pob tymor fel y ffefrynnau. Mae dyn nhw gêm anodd iawn, a bydd yn ddiddorol sydd nhw yn Caeredin yn nos Wener, ond Iestyn, efe nhw yw'r ffefrynnau a efe nhw sy'n credu sy'n mynd i cael y trws eleni? Fi'n credu, tîm fel Leinster, bydd ni fod yn ffefrynnau am y URC, fi'n credu bod pob blwyddyn yn wel. Felly os nhw wedi cael y tîm cynta mas yn llwyr, wedyn fydd felly bach o newid, ond maen nhw'n mynd i fod lan rwle, felly mae nhw bach o anes nawr o colli gemau.
yn ymwedig yn erbyn y tîm fi'n mynd i roi lawr i ennill, y Bulls. So, maen nhw wedi bod yn eitha agos dros y flynyddoedd diwetha. Nhw wedi colli 2 ffeinal fi'n credu mewn 2 flwyddyn yn erbyn Stormers a Glasgow blwyddyn yma. So, fi'n credu bydd y blwyddyn y Bulls blwyddyn yma. A mae chwaraewyr eitha talentog dyn nhw. Carwyn? Odi, mae'n anodd peidio edrych ymhell i bod Leinster, achos mae'r ffaith bod nhw'n gallu rhoi 5 tîm mas byddai'n digon da i gyrraedd y gemau ar gyfle yn gweud y cwbl fi'n credu. Ond, fi wastad yn pansio Munster. Mae rhywbeth am Munster, maen nhw... maen nhw'n licio seto'r cart i gyd. Fi ddim yn gweld Glasgow mynd back to back, just achos fi'n credu mae beth wnaethon nhw llynau'n wych a'n esiampl i lot o dimoedd yn y gyngred, ond mae hwnna'n tymlo bach fwy fel one-off na rhywbeth yn digwydd yn aml. Ond fi'n mynd i fynd Munster. Fi'n mynd i fynd Munster. Tymor glawiog i Munster. O'n i bron di cael y lawr yr afon o Sharks. O'n i'n gweld yr arwyddion sydd wedi dod mewn Cylisi, y boes fel o'n i gyd yn dod nôl a ni'n mynd, mae ser i gyd. A wedyn nes i feddwl, oedd ser na blwyddyn dwytha, a nath nhw ddim wneud yn dda iawn. Felly, sa'n ni wedi Sharks, fi'n mynd i mynd, fi'n gwybod fe ddim yn diddorol iawn, ond fi'n mynd i weid Leinster oherwydd sa'n credu bydd nhw'n mynd mor bell a nath nhw'n wneud blwyddyn diwetha yn Ewrop. Felly fi'n credu bydd nhw'n colli mas gweud yn yr haneri neu chwarteri yn Ewrop. Bydd nhw ddim yn mynd i'r ffeinal, wedyn bydd nhw'n gallu canolbwyntio yn gwbl am y gyngred, a fi'n credu bydd nhw'n cael y gyngred erbyn y diwedd y flwyddyn. Ond cwestiwn fwyaf bwysig, a fi'n gwybod bydd cefnogwyr Munster, Leinster ac yn y blaen y gofyn hwn, pwy bydd gorau o'r rhanbarthau Gymreig? Carwyn, pwy ti'n credu bydd yn cwpla cynta o'r 4 am y tlws, y hub shield fe'n nhw'n gael efo? Mae'n torri'n halon ni bod fi'n gofod gweud hyn, ond fi'n credu mae'r gwerch fydd yn mynd eto, a fi'n credu mae nhw fydd yr unig un o'r rhanbarthau Cymru yn y gemau ar gyfle unwaith to hefyd. Iestyn? Fi'n cytuno, ond bydd y gap rhwng y 4 rhanbarth yn y tabl yn agosáu yn eitha gyflym. Fydd nhw'n credu bydd yr un gap na oedd y gwerth i cael blwyddyn diwetha. So, fi'n credu bydd gwerth falle mynd mewn yn 8fed safle eto, ond fydd yn credu falle ddim mor dramatic a oedd tymor diwetha, bydd nhw angen fuddugoliaethau tu allan i gêm nhw a nhw cael bwynt bonus, ond fi'n credu gwerth just yn mynd mewn yn 8fed. Fi'n mynd i weid y gwerth yn gorffen fi rhwng 8fed a 9fed, cos fi yn credu bydd Sharks yn well yn enni. Felly fi yn poeni am beth nhw, ond 8fed, 9fed, bron sydd tu ôl yn o fi bydd Caerdydd, neu lle 9fed neu 10fed. A wedyn, fel fynd i wedi fi'n credu bydd 30 o flan y Scarlets. Fi'n credu bydd yn agos iawn, fel nes i wedi. Fi'n credu bydd yn agos iawn rhwng Gwylch a Caerdydd, a agos iawn rhwng Scarlets a 30. Fi'n credu bydd na fwlch rhwng Caerdydd a'r 30 o ran pwyntiau. Dyna fy amcan i, os chi eisiau fe. A be am Ewrop te? Pwy sy'n mynd i ennill Ewrop? Mae fe bach yn gynnar, fi'n gwybod, a mae fe gymaint i weithio allan o ran gemau sy'n mynd i gael ei ware, pwy sy'n mynd i orffen lle. Ond os unrhyw gobeth a os obeth unrhyw un o'r rhanbarthau ennill gwpan her Ewrop yn gyntaf, a yn ail, pwy sy'n mynd i ennill cwpan Ewrop yn go iawn gan i gael efo. Carwyn, na ddechrau dy ti? Os fi'n credu bod cyfle gyda'r rhanbarthau Cymru i wneud yn dda yn Ewrop, a yn wedi yn cwpan her, y gwir amdani yw, does dim un o'r 4 rhanbarth yn mynd i ennill y URC. A os oes unrhyw un yn meddwl wahanol, wedyn pob lwc. Felly i fi, mynd am Ewrop, yn amlwg mae cyrraedd y gemau ar gyfle yn wych am roi hwb ac ati, ond
man mynd amdani'n Ewrop, fel os yw rhwng gorffen yn ddegfed a o bosib cyrraedd ffeinal Ewropeaidd, wel, man mynd am y ffeinal. Beth yw'r gwaniaeth rhwng gorffen yn ariannol, felly bod degfed a 14 yn ei gwaniaeth, ond realistically, so fe'n rhoi bragging rights os ti'n benni'n degfed mewn cyngred, ond so byddwn ni yn sicr yn Gyrdydd Sgalais y Dreigiau yn mynd am Ewrop, achos maen nhw'n stryglan yn y gyngred gyda'r wyth ucha. Falle gweld sy'n mynd amser dolyg ble maen nhw'n rhoi i wyau fel hynny. Ond fi'n mynd mae Gyrdydd yn mwynhau ennill ail tir Ewrop, wedyn sy'n byd yn stopo nhw'n gwneud unwaith to. O ran y brif gystadleuaeth, wel, ie, mae fe'n... Problem na hwnnw, mae'n dibynnu lot beth sy'n digwydd yn Ffrainc yn y gyngred a pwy sy'n stryglan fyny, ynddo fe. Ond fi'n credu, yr un hen enwau, ti'n gwybod edrych yn y to, ynddo fe, fel mae Toulouse, fi'n credu, maen nhw'n wastad thereabouts, Clermont, La Rochelle, a wedyn mwyn a heb bod ti'n cynnwys tîm o'r De Affrica, wedyn, ond os oes dewis tîm nawr, fi'n gweud La Rochelle. La Rochelle, Toulouse, a fi'n mynd i roi Stormers mewn fan afyd. Fi'n gyfyd un o tîm o De Affrica mynd yn bell, falle'n gyrraedd y final eleni. A fi'n mynd i gweud Stormers. Iestyn? Dy'r cwpan her, mae fe mor anodd i wneud amcanion nawr. Herwydd, mae rai dîmau'n Ffrainc. Oedd e'n gas yn gwybod Iestyn, ond oedd Carwyn mynd ymlaen da fe, a jyst parhau a jyst gweud, mae'n drial neud e i ti Carwyn sy'n am lawr. Fe yn rhoi yna, mae rai tîmau'n Ffrainc. Fi ddim credu, fi ddim yn siŵr beth maen nhw'n neud tan maen nhw wedi neud e. So, tîmodd fel... Ta beth maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, tan maen nhw'n gêm ti ddechrau. Ti'n bod 20 munud ti ddechrau. Tîmodd drosodd, fi'n meddwl. Tîmodd fel Pau, tîmodd fel Montpellier, so, Bayonne, Classic, so, Lyon un arall. So, falle byd nhw yn cymryd e'n eitha cystadleuol, wedyn maen nhw ddim. Neu maen nhw ddim yn cymryd e'n cystadleuol, wedyn maen nhw'n mynd rownd i'r rowndiau ola, wedyn maen nhw'n troi lan y stael. So, tîm fel Lyon, mae llwyth o dalent yn nhw, rhywun fel Montiwani hefyd. So, oedd y gêm yna ar y penwythnos yn erbyn Bordeaux, gêm wych os chi ddim wedi gweld ar Premier Sports. Mae fe ddim yn advertisement hon, ond oedd e'n really, really dda, a ni wedi mwynhau e. So, os maen nhw'n troi lan y cwpan er, so, mae ddim yn ei fod yn eitha diddorol. Dy'r tîm oedd Cymraeg, fi credu falle mae cyfle i pob un nhw mynd mewn i'r rowndiau ola. Fi credu bydd y gwech yn y pedwar ola. Wedyn mae dy ti Scarlett a Caerdydd falle yn wyth ola. So fi credu mae'r tîm oedd yna falle mwy ffefru'r y cwpan fel rhyw ffordd, so just fel y carfannau. So tywy beth dwi ddim am cwpl o fynyddoedd nawr fod y gwylch yn hoff iawn o'r cwp, a wedyn felly dreigiau mynd trwy y group stages, a wedyn falle mynd mas yn y 16 ola. Os fi roi rhywun i ennill, mae fe'n anodd ar y tîm oedd o'r pencampwriaeth yn dod lawr i. Yn iawn. Be o'n gwpan pencampwriaeth Ewrop te? Prif gwpan Ewrop? Fi just... Os mae Dupont nôl a mae fe'n chwarae, os mae fe'n chwarae fel 30, wedyn mae Toulouse wedi mynd i ennill popeth. Ond, so mae fe'n anodd i y tîm oedd yna fel nath ni wedi sôn, Leinster, Toulouse, La Rochelle, Munster, hoff iawn i Ewrop hefyd. Falle Northampton fel rhyw fath o dark horse o Lloegr, ond fi credu rhyw un o Leinster neu Toulouse fi'n meddwl, os so fi'n ei Toulouse unwaith eto. Gan weld siw mae Dupont yn wneud. Mae'n gorffen ar barcad arfe, Caerdydd yn ennill gan 29 pwynt i 12 yn gipio 6 pwynt, gynnwys 2 pwynt bonus. Carwyn, fi'n siŵr bod ti'n hapus. Joe Goodshire yn sgori cais straight ar y ddiwedd.
Ser yn y gêm, Steff Emmanuel. Y gair cyflym i Iestyn am beth i Steff Emmanuel, ma fe'n un i edrych mlaen ar gyfer y dyfodol. 19 mlwydd oed, oedd e mas y tîm 20 Cymru, 2 flynedd yn gynnar yn ystod y haf yn gyfer y cwpan y byd 20. Mae fe'n un i edrych mas amdano. Ie, odi, os mae fe a Bwyn hefyd, mae dwy chwaraewyr dy Caerdydd byth falle gweld bach mwy o dros y tymor, falle rhyw gemau yn y cwpan her, neu yn ystod y chwe gwlad. So yes, mae nhw'n dwy yn edrych yn eitha cryf dy'r bil, so mae nhw'n drol i gweld sut maen nhw'n gwneud yn SRC, a wedyn os maen nhw'n gallu camu lan i'r lefel nesaf. Ie, a Carwyn, Caerdydd ar fri gydabol, pa mor hir gallen nhw aros na? Falle ddim o feddwl bod Casnewydd yn ware ti Sadwrn, ond oedd pawb falle'n cwestiynu bydde Caerdydd yn dîm ifanc eleni, falle bod nhw ddim yn mynd i wneud mor dda, nhw wedi dechrau'n wych yn dyn nhw. A dechrau'r perffaith mewn ffordd, yn erbyn 2 dîm falle yn draddodiadol bydde ti wedi disgwyl i feiddi Gaerdydd, 2 dîm falle ysda chwaraewyr sy'n fel dim one club man, ond bod nhw'n perthyn i'r gymuned, maen nhw'n chwarae iddo fe, mae Glynebwy a Rygbi Cymru yn dimoedd traddodiadol yn y ffordd hynny. Ond fel nath sylwebydd Saesneg pêl-drog gweud, you can't win anything with kids. Wel, mae Clwb Rygbi Caerdydd yn dangos bod hynny yn bosib. Ond na, dechrau'r perffaith, yn amlwg, fi'n mynd credu fydden nhw ar y brig erbyn nos Sadwrn, ond gallen nhw'n gwneud mwy na ennill 2 mas o 2. Ie, yn wych, dan nhw. Diolch yn fawr i'r ddoi ohonoch chi, diolch yn fawr am bawb am rando, gan weld siwr deithau'n rhagdyfeithiau ar gyfer y penwythnos y fynd. Pob lwc i bob un o dimoedd Cymru, ar ddechrau'r URC, gan ddechrau, fel nes i weid, da Caerdydd nos Wener gytra i Zebra cyn y ddarbu mawr o dreigiau yn erbyn Gweilch. Wrth gwrs, dim tîm o ddeffrogan ware oherwydd bod Super Rugby Cymru Super Rugby, the Rugby Championship dal yn mynd yn ddiwedd, Australia yn erbyn Seland Newydd, Ariannin yn erbyn De Africa, a edrych mas am Fiji yn erbyn Japan yn ffeinal y Pacific Nations Cup hefyd. Dyna gyd. Diolch am wrando, diolch i ddau ohonoch chi, a so long am y tro. Gwelwch chi wrth sasa. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.